Hey, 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 hey. Tham yo, tham yo, tham yo, tham yo, tham yo, tham yo, tham yo. Na kigo chai ta mo nao. Nge. Hai, hai, ho, papa de ko chi ta te. Hey, si la la la. Ai la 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 la. Ai la la la. Ai la la la. Tunia hi, apa neo pau hin lou kagena mun, la kasemna mun a gache ding ahin. Chuchu kan vetsah ding ahi. Hung pon tho o. Hiche hi Litan, Mongkot Chepu, Pa Thangcha chenna kho chu ahi e, hiche Litan, Mongkot Chepu, Ukhrul District. Tutua Pa Thangcha chenna kho. Tu hin adei bangin akal jou thei tapon, tahsa lhasam ahi tah jeh in, hiche lamto ho ahilou le nisa noiya hin ama dinga lou gaphah ding ti chu hahsa mama ahi tah jeh a, tunia hi keiman, aman jong lou mun ho amu nom, hiche ho jouse chu kakapdoh a, aman jong avetna chule mite hon jong alou mun ahilou le la semna mun ho chu kan vetsah ding ahi. Hilai lampi chu hi, hilai a pat na hi lou mun chu gamla tah hi nalai hi, vat nalai hi. Hilai a pat na hi gamla tah vat nalai hi e. Hilang mol lang peh khu hi nalai e lou. Chulai lou lampi. Lou jong che kha louna sot phat in lampi jong akhul mama tan. Hiche lang lou kache kha lounau hi, kalho lounau hi kum 4 lang ahi tan, lampi jong akhul leh tan. Kalhun vat ahi te, lou mun. Mei in bon ani kahi le. Lou mun kisur lou ri dan e. Hei. Bong in ani chonse jou tan lampi ho jong. Atong abo. Ei. Ha, lalai lou mun he. Thailei chu lai lah hi he. Acha, kolte ho jong. Khutin kisah u le kilom in. Chi he phailei. Lunghalam na lom lom e. Kum 4 kum 5 lang kalho lou hitan. Phailei ho jong alim a, ahina bangin aumdoh thei tapon. Akhul gam tan. Chule, chulai, chi, bu jong lungset set ani mi. Bu jong ni se deh tan hi. Hilai mun a hi kagi jiuva, phailei na katoh jiu ahin. Ahi deh in ka u gina mun hi lai. Lungset um e. Lou mun ho kan vet chaisah toh kilhonin, tuhin ka u in ngakul ani semna mun gaveng kate. As, ani khul pat ta hila. Hiche lai hi ahi e. Ka u in ngakul ani semna mun chu. Hiche lou bu ahin changin kana gih jin, hitichun Pathen toh kana kihou jin. Hiche lou bu mun ahin kataona tamtah sanin aumin, kangai e kalou bu. Ajouvin phailei ho jong chule ka un ngakul asemna mun ahin, lou bu ho jong abonchan kan vetsah tan. Tuni hi ka u in jong, kei jong kahung nom e, atin. Ahivangin kan pui pon, ajeh chu jing le thai dunga program nei ding ahi jeh chun, lam gamla ahi jeh hin, damlou ahi toh ahile, ajo khat le boi khante katin, kakiphat lam jeh in kahin pui pon. Tuni lou kaga che hi, kasei khel lou le, ka u atahsa hung dammo jou kum 4 jou ahi, lou kaga phah ahin. Hijeh hin ama jong hung hen lang hile, alunghal mama intin, tua katouna mun hi, lou buh hi ka u ana gih jina mun ahin. Kei hi lou kagih kha pon, ahivangin ka u hi lou gih apon apon tho hi, natong hat mi ahin, lou natong mi chule gamleng mi ti ho ana hin. Tua katouna jing lou buh a jong hi, ama hin vahchoi la ho ana sem a, genthei tah a hinkho ana manna mun ahin. Aman jong athuseina dunga asei jin, kalou gihna ati jin, ahilou le la kasemna mun ti ho khu asei jin na. Hiche lai mun hi ahi e. Hilai vel ho khu hi ama agamlenna mun ho na. Hiche lang hi. O, kati, chulai phat chu kou kit thei hile o. Tun tehsepu bangin ka um tan. Chulai chun jungle boot khat akikibu a, kathi nang chu ga kikiputdoh le, ei, muntin hi keng khonung kiumsah jou. Hiche chu la um jou tapon tin. Hiche kalou mun hi Phaisi akiti e, Mongkot gam a dinga Phaisi ahi e, kalou mun hi. Tuni gam kaga che lona pen hi, lou ho vet tagom chule lou a mehol a kache ahin. Nangho gam a ipi kiti ham kahepon. Keiho langa hin hiche hi chepetdu akiti. Hiche chepetdu hi ka u in lou ana gih lai a chu ana neh jing khat ahin. Tuni hin ama gam ache thei tapon. Lou ho jong amu nom lheh vangin ahung lhung jou tapon. Hijeh a hi keiman, aman aduh tah hiche chepetdu hi ama dinga kaholpeh a, kapohpeh got ahi. Tua hi nalong hol a kache ding ahi. Nai kahol ding ahi. Adammo hon, aveise hon, nalong neh le phai ti jeh uva nalong hol a kache. Phaisi nalong chu atui a tui hi chu. Chule agam hi akitulut jouse ahoiyin, me anengin, phailei a tharoi aumin, alu akikipoh le tharoi toh pal ding, chengkong che, chepetdu, nalong, malcha me ding, sainjang, kati, kagam me tam dan dan chu. Tua hi banga me aha, kadam lai a chu me aha hi beh e kei dingin. Kalou hi ngakul bolna dingin amun jong ahoiyin, tui jong athalhingin, hitia chu ngakul khat kilaidoh panpan kahin, ahivangin lunggel tobang louvin, tahsa dammona kahin tuh in, hijongle kakipah thothouvin, kahinkho hi Pathen in eipui ahi, kakipah e. Oh. Khat, nao, koi lha oi, pipi nan pom veu te. Damsel a hiche ka YouTube channel a ikimuto kah lai seven nabonchauvin suntin chibai, jantin mangpha.